Ետ երթանք երկու շաբաթ առաջ, որովհետեւ կարեւոր կէտ մը ըսինք, թէ փորձութեան ատենը ինչ կարեւոր էր, որ ինչ յիշէինք եւ ինչի վրայ կեդրոնանայինք։ Խոստումներ։ Այո։ Բացատրութիւն չի փնտռել, հապա, ինչ ըսինք, խոստումներուն վրայ, Աստուծոյ խոստումներուն վրայ կեդրոնանալ։ Այսօր հատուածը, բուն հատուածը 22-րդ գլխուն 6-էն 14-ի մէջ է, որ կը կեդրոնանայ Աստուծոյ մատակարարութեան վրայ, որ Աստուած պիտի հայթայթէ պէտքը։ Դժուարութեան մէջ ես, Աստուած լուծումը պիտի տայ, Աստուած անկէ պիտի քեզի դուրս հանէ։ Եւ կարդանք նախ Ծննդոց 22:6-էն 14, որպէսզի աւելի յստակ ըլլայ։ Աբրահամ ողջակէզին փայտերը առաւ ու իր որդին Իսահակին վրայ դրաւ, եւ ինք իր ձեռքը առաւ կրակը ու դանակը, եւ երկուքը մէկտեղ գացին։ Եւ Իսահակ իր հօրը Աբրահամին ըսաւ. «Հա՛յր իմ»։ Անիկա ըսաւ. «Ահա հոս եմ, որդիս»։ Եւ Իսահակ ըսաւ. «Ահա կրակը ու փայտը, բայց ողջակէզ ըլլալու քարը ո՞ւր է»։ Եւ Աբրահամ ըսաւ. «Աստուած իրեն ողջակէզ ըլլալու քարը պիտի պատրաստէ, որդեակ իմ»։ Այսպէս երկուքը մէկտեղ գացին ու հասան այն տեղը, որ Աստուած անոր ըսեր էր։ Աբրահամ հոն սեղան մը շինեց ու փայտերը շարեց եւ իր որդին Իսահակը կապեց ու զանիկա սեղանին փայտերուն վրայ դրաւ։ Աբրահամ իր ձեռքը երկնցուց ու դանակը առաւ, որպէսզի իր որդին մորթէ։ Տէրոջը հրեշտակը երկինքէն կանչեց ու ըսաւ. «Աբրահամ, Աբրահամ»։ Անիկա ըսաւ. «Ահա հոս եմ»։ Հրեշտակը ըսաւ. «Տղուն ձեռք մի դպցներ եւ անոր բան մը մի ըներ, քանզի հիմա գիտցայ թէ Աստուծմէ կը վախնաս, որովհետեւ քու մէկ հատիկ որդիդ ինծմէ չխնայեցիր»։ Աբրահամ իր աչքերը վեր վերցուց ու նայեցաւ, եւ ահա իր ետեւը խիստ մացառներու մէջ եղջիւրներէն բռնուած խոյ մը կար։ Աբրահամ գնաց եւ խոյը բերաւ ու զանիկա իր որդիին տեղ ողջակէզ մատուցանեց։ Աբրահամ այն տեղին անունը Եհովա Իրէ կոչեց, որ մինչեւ այսօր կ'ըսուի. «Տէրը լերանը մէջ պիտի երեւնայ»։ Այսօրուայ մեր սերտողութիւնը կը կեդրոնանայ երկու համարներու վրայ, 8-րդ համարը եւ 14 համարը։ 8-րդ համարը, նայեցէք, կ'ըսէ. Աբրահամ ըսաւ. «Աստուած իրեն ողջակէզ ըլլալու քարը պիտի պատրաստէ»։ Եւ երկրորդ համարը, որ 14-րդ համարն է, կ'ըսէ. Աբրահամ այն տեղին անունը, կ'ըսէ, Եհովա Իրէ կոչեց։ Եթէ ձեր Սուրբ Գիրքերուն վարը աստղը կայ եւ կարդաք, ինչ կ'ըսէ. «Տէրը պիտի տեսնէ, Տէրը պիտի պատասխանէ»։ Այսինքն, անգլերէնով ալ կ'ըսէ. «God will provide»։ Աստուած պիտի հայթայթէ, պիտի տայ, պէտքը լեցնէ։ Jehovah Jireh, Աստուծոյ անուններէն մէկը։ Ըսինք թէ պէտք է որ մենք, երբ որ փորձութեան մէջ ենք, կը փորձուինք, պէտք է որ կեդրոնանանք Աստուծոյ խոստումներուն վրայ եւ բացատրութիւններ չի գտնենք, չի փնտռենք։ Եւ Աբրահամ այդ մէկը կ'ընէ։ Հիմա եթէ հարցում հարցնենք թէ Աբրահամ ինչի վրայ կրնար իր վստահութիւն դնել, իրականութեան մէջ բան մը չկար վստահելու, բանի մը չէր կրնար վստահել։ Իր զգացումներուն չէր կրնար վստահել։ Ամէն առաջ, որ մենք ամէնքս ալ մեր զգացումներով կը տարուինք, ամենէ վտանգաւոր բանն է, որովհետեւ եթէ իր զգացումներով երթար, արդէն սիրտը կտրուած էր։ Աստուած իրմէ կ'ուզէր իր միակ որդին, որ իրեն համար զոհէ։ Վստահ եմ, որ իր սիրտը մեծ ցաւի մէջ էր, եւ եթէ իր սրտին մտիկ ընէր, շատ մեծ սխալ գործեր պիտի տեսնէր։ Իր զաւակը շատ կը սիրէր, կասկած չկար։ 100 տարի սպասած էր։ Այո, 100 տարեկանին զաւակ ունեցաւ եւ միակ զաւակն էր։ Imagine, բանի մը ատչափ սպասած ես եւ հիմա ձեռքէդ կ'առնուի։ Ի՞նչ պիտի զգայիր։ Նոյն ատեն զԱստուած ալ շատ կը սիրէր։ Հիմա նայեցէք, երկու սիրածներու մէջ պէտք էր որոշում, ընտրութիւն ընէր։ Զաւակը թէ Աստուած։ Հիմա մենք շատ անգամ Աստուծոյ տուածները շատ կը սիրենք եւ Աստուծոյ տուածները նախապատուութիւն անոնց կու տանք, քան թէ տուողին։ Հիմա Աբրահամի ալ հոս նոյն կշիռի վրայ տուաւ, որուն պէտք է աւելի նախապատուութիւնը տար։ Աստուծոյ տուածին, որ շատ կը սիրէր, կամ Աստուծոյ, որ տուողն էր, որ անոր ալ շատ կը սիրէր։ Եւ որոշեց, որ իր Աստուծոյն պէտք է հնազանդ ըլլար, որովհետեւ իր Աստուածն էր իրեն տուողը, Իսահակը, ըսել է թէ Իսահակը տուաւ, կրնար ուրիշ զաւակ ալ տալ։ Արդեօք ինքը իր մտքի մէջ կասկածեցա՞ւ թէ ողջակէզ իմ զաւակս մատուցանեմ կամ չմատուցանեմ, չէ, վայրկեանին որոշումը կրցաւ առնել։ Որոշ գնաց, ինչ որ կը կարդանք Սուրբ Գիրքին ըսածին, գնաց։ Երբեք կասկած չունեցաւ։ Իր զգացումներով չտարուեցաւ, ուրիշ մարդերուն վրան ալ չէր կրնար վստահիլ, որովհետեւ մէկ անգամ Սարային խօսքը մտիկ ըրաւ եւ ուր հասաւ։ Անգամն ալ Սարային չէր կրնար հարցնել ինչ ընեմ։ Իր սպասաւորներն ալ քովը չէին, որ անոնց հարցնէ, անոնց ալ ըսաւ՝ «Դուք ալ վարը կեցէք»։ Ուրեմն ինքը, իր զաւակը եւ Աստուած էին։ Ուրիշ մէկը չկար։ Փառք կու տանք Աստուծոյ, որ մեզի միշտ մեր շուրջը եղբայրներ, ընտանիքի անդամներ դրած է, որ մեզի օգնեն։ Մանաւանդ դժուարութիւններու ժամանակ, հոն է, որ մեր սրտակիցները կը ճանչնանք եւ կը տեսնենք, թէ who's sincere to us, who is a real friend, who is a real brother, who is a real sister. When we are in trials, that's when we feel, we understand who is real to us. Եւ շատ լաւ է ատիկա, բայց բան մը պիտի ըսեմ հոստեղը, հիմա պիտի, թերեւս հաշիւնուդ չգայ։ Երբ որ նեղութեան մէջ ես եւ եղբայրներդ եւ քոյրերդ քեզի կ'օգնեն, այնտեղը չես կրնար Աստուծոյ մեծութիւնը հասկնալ։ Երբեմն դժուարութիւններու մէջ առանձինդ պէտք է անցնիս, որ եւ Աստուած այդպէս մը կ'ընէ, որ դուն առանձինդ անցնիս, որպէսզի յոյսդ լման Աստուծոյ վրայ դնես եւ պատասխանդ միայն Աստուծմէ կրնայ գալ։ Եւ այն ատեն է, որ հաւատքի կեանքիդ մէջը պիտի աճիս եւ մեծնաս եւ աստիճանաբար վեր պիտի ելլես։ Ուրեմն, չեմ ըսեր թէ մի դիմէք ձեր շուրջիններուն աղօթքի համար, ինչու չէ, բայց ատեններ կայ, որ մենք եւ Աստուած պէտք է իրարու հետ deal ընենք եւ լման Աստուծոյ վստահելով Աստուծոյ հետ ճամբայ ելլել։ Որովհետեւ շատ հաւանական է, որ երբ որ շատ մարդոց կ'երթաս, շատ պատասխաններ պիտի առնես, շատ միտքեր պիտի լսես եւ պիտի շուարիս։ Ան ալ կայ։ Ամենէ լաւը Աստուծոյ խօսքին երթալն է եւ Աստուծմէ ուղղութիւն առնելն է, որովհետեւ ամենամօտիկ բարեկամդ ալ, չես գիտեր այդ վայրկեանին հոգեկան ինչ վիճակի մէջ է։ Եթէ ամէն ըսածը կ'առնես, այո, ամէն, զգոյշ եղիր, որովհետեւ ով կ'ուզէ թող ըլլայ, ամենամեծ հովիւը թող ըլլայ, ամենամեծ Աստուծոյ զաւակը թող ըլլայ, ատոր խօսքը պէտք է առնենք, երթանք Աստուծոյ խօսքին հետ պէտք է համաձայնի։ Եթէ ոչ, կրնանք սխալիլ, որովհետեւ Աստուած պատմութեան մէջ կը կարդանք Թագաւորացի մէջը, որ մարգարէն գործածեց, որ թագաւորին շուարեցնէ։ Ուրեմն, թագաւորը մարգարէին խօսքը կ'ընդունէր առանց բանի հարցնելու, թէ արդեօք իրական է ասիկա, եւ դժուարութիւններու մէջ ինկաւ, որովհետեւ Աստուծոյ չնայեցաւ, Աստուծոյ չտարաւ եւ Աստուծմէ պատասխանը չուզեց։ Ուրեմն, երբ որ մենք եւ Աստուած ենք, եւ ուրիշ բան մը չկայ մէջտեղը, դժուարութեան ատեն, այն ատեն է, որ կրնանք գիտնալ ինչ իրապէս Աստուած ինչ կրնայ ընել մեզի համար։ Ուրեմն, Աբրահամ այս բանը կրնար, այս բանին կրնար հնազանդիլ, որովհետեւ ինքը ունէր իր մտքի մէջը Աստուծոյ խոստումները եւ Աստուծոյ խոստումներու մէջ մեծ մասը Աստուծոյ հոգատարութիւնն է, որ Աստուած մեզի կը խոստանայ, որ ես ձեզի հոգ պիտի տանիմ, ես պիտի հայթայթեմ ձեր պէտքերը, ես provision կ'ըսէ անգլերէն, շատ աղուոր բառ մըն է։ Հայերէնը մի քանի բառարանը նայեցայ, մի քանի բան է, մատակարարել կ'ըսէ, հայթայթել կ'ըսէ, պէտքերը լեցնել կ'ըսէ, բայց provision-ը յստակ բառ մըն է, որ ինձ համար աւելի ամէնը կը պարունակէ, եւ provision, provision, provide բառէն կու գայ, provide, այսինքն հայթայթելն է մեր ամենամօտ բառը։ Հիմա ինչո՞ւ համար Աբրահամը կրնար վստահ ըլլալ իր ըրածին մէջը, թէ անցեալ անգամ ըսինք, թէ խոստումներուն պէտք է վստահինք եւ բացատրութիւններ պէտք չէ փնտռենք։ Աբրահամը կրնար վստահ ըլլալ եւ աս քայլը առնել, որովհետեւ իր կեանքի մէջը փորձած էր Աստուած, he tried God, and God acted the way what he promised. Ինչ որ promise ըրաւ Աբրահամին, ըրաւ, ինչպէս որ ըսաւ։ Աբրահամը ե՞րբ զաւակ ունեցաւ։ Քանի տարեկանին ըսինք։ 90։ 99։ Ուրեմն, ինքը արդէն մեռած էր, ըսինք, անցեալ սերտողութիւններու մէջ։ Իր 100 տարեկանի մէջ Աստուած իրմէ կեանք յառաջ բերաւ։ Ըսել է թէ, ըսել է թէ ինքը շատ լաւ հասկցած էր, որ եթէ մահ ալ պատահէր, Աստուած կարող էր անկէ կեանք յառաջ բերել։ Հակառակ որ ատկէ առաջ մէկը դեռ յարութիւն չէր առած։ Ան ալ ըսենք, բան մը չենք կարդար։ No one had been resurrected before that. Բայց Աբրահամ վստահ էր, որովհետեւ ինք իր կեանքէն գիտէր, որ ինքը մեռածի պէս էր եւ Աստուած իրմէ կեանք մէջտեղ բերաւ։ Եւ մեր վստահութիւնը Աստուծոյ վրայ կը զօրանայ, երբ որ Աստուծոյ խոստումները կ'առնենք, կը բռնենք, Աստուծոյ կ'ըսենք. «Ով Աստուած, ասի քու խոստումդ է, հիմա աս խոստումը կ'ուզեմ, որ ինծի կատարես»։ Պիտի ըսեմ պայմանները յետոյ ասիկա ընելու։ Ամէն մարդ չի կրնար ընել ասիկա։ Չես կրնար Աստուծմէ բան մը պահանջել, եթէ շիտակ տեղը չես։ Պահանջել, երբ որ շիտակ դիրքի վրայ ես, Տէրոջմէ ըսել, որ աս է քու խոստումդ, կ'ուզեմ ասոր պատասխանը քեզմէ։ Ասիկա կրնանք ընել, երբ որ հաւատքով Տէրոջը կը մօտենանք եւ մեր վստահութիւնը միակ Աստուծոյ վրայ է։ Եթէ ոչ, ասիկա ոչ մէկ օգուտ չունի, ոչ մէկուն։ Ըսինք, աստեղ Սուրբ Գիրքի մէջ հազարաւոր խոստումներ կայ։ Ինչո՞ւ համար չեն կատարուիր մեզի։ Մեր հաւատքին տկար ըլլալը։ Աստուծոյ վրայ որչափ վստահութիւն ունինք, ատիկա է, որ աս խոստումները մեզի պիտի կատարուին։ Ատիկա պիտի մեզի խոստումներուն պատասխանները տայ։ Եւ այս յարութեան զօրութիւնը Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, որ մենք ամէնքս ունինք մեր մէջը։ Առաջ Աստուած պէտք է հոգիով իջնէր մէկուն վրայ, որ հոգիով զօրանան։ Բայց հիմա մենք ամէնքս այս յարութեան զօրութիւնը մեր մէջը ունինք։ Նայեցէք, կարդանք, որպէս յստակ ըլլայ։ Եփեսացիս 1:19-էն 20։ What is the exceeding greatness of his power toward us who believe, according to working of his mighty power, which he worked in Christ when he raised him from the dead and seated him at his right hand in the heavenly places. Այո, եւ 3:20-էն 21, Եփեսացիս 3:20-էն 21։ Որուն տուի։ Որ կարող է առատութեամբ ընել ամէն բաներէն աւելի, զոր մենք կը խնդրենք կամ կը խորհինք, այն զօրութիւնով, որ մեր մէջ կը ներգործուի, իրեն փառք եկեղեցիին մէջ Քրիստոս Յիսուսով բոլոր դարերու մէջ յաւիտեանս յաւիտեանց։ Ամէն։ Կը տեսնէք, the resurrection power, we have it within us when we yield to the Holy Spirit. Ամէն հաւատացեալ ունի այդ զօրութիւնը։ Ինչո՞ւ համար չի գործածուիր։ We don't yield. Պէտք չունի՞նք արդեօք։ Ճիշդ է։ Երբ որ Աստուծոյ կամքի մէջ ենք, այս յարութեան զօրութիւնը գործի կ'անցնի մեր մէջը։ եւ ամէն բան կը փոխուի։ Ուրեմն այս կը ցուցնէ մեզի, թէ որչափ Աստուծոյ մօտենալու պէտք ունինք։ Հիմա Աբրահամի մասին շատ բաներ ըսինք, անցեալները նիշ ալ տուինք իրեն, որ քանի քննութիւն անցաւ, քանի քննութիւն ձախողեցաւ։ Բայց այնպէս մը կ'երեւի, որ Աբրահամը զօրաւոր հաւատք ունենալու է, որովհետեւ Աստուծոյ խոստումները տարաւ իրեն եւ պահանջեց Աստուծմէ եւ պատասխանը առաւ։ Եւ այդ զօրութիւնը ինք իր կեանքի մէջը վայելած էր եւ կը գործածէր, յարութեան զօրութիւնը։ Փիլիպպեցիս 3:10։ Փիլիպպեցիս 3:10։ Որպէսզի ճանչնամ զանիկա եւ անոր յարութեան զօրութիւնը ու անոր չարչարանքներուն հաղորդ ըլլամ, անոր մահուան կերպարանքը առնեմ։ Այո։ Ե՞րբ կրնանք, ի՞նչ բան կ'օգնէ մեզի, որ իր յարութեան զօրութիւնը ճանչնանք։ Չարչարանքներուն հաղորդ։ Ա, thank you, Մարիա։ Ուրեմն աս փորձերը պէտք են, որ կարենանք իր յարութեան զօրութիւնը ճանչնալ։ Կը տեսնէ՞ք։ Այդ համարին միշտ առաջին մասը կը կարդանք եւ երկրորդ մասը չենք լսեր։ Մէկ հատ ալ, Աջիս, մէկ հատ ալ Ալին կը կարդաս, մէկ հատ ալ, որ վստահ եմ, որ ամէնքս միայն առաջին մասը լսեցինք։ Որպէսզի ճանչնամ զանիկա եւ անոր յարութեան զօրութիւնը ու անոր չարչարանքներուն հաղորդ ըլլամ, անոր մահուան կերպարանքը առնելով։ Okay, հիմա յստակ եղաւ աւելի։ Յարութեան զօրութիւնը կը տեսնուի, երբ որ փորձերու մէջէն կ'անցնինք, ատոր օգուտը հոն կը քաղենք։ Ուրեմն, երբ որ կը փորձուինք եւ ամէն բան յուսահատութեան կը տանի մեզի, երկու համարներ կան, որ կրնանք յիշել։ Առաջինը Ծննդոց 18:14-ին մէջ կը կարդանք, որուն Ինծի, ինծի։ Այո, Կարպիս։ Տէրոջը առջեւ դժուարին բան կա՞յ արդեօք։ Սահմանուած ժամանակին, գալ տարի քեզի պիտի դառնամ ու Սառան որդի մը պիտի ունենայ։ Այո։ Առաջին հարցումը, որ կրնանք հարցնել մենք մեզի, Տէրոջը առջեւ անկարելի բան կա՞յ արդեօք։ Ամէն բան ինքը ստեղծած է, ամէն բան իր ձեռքերուն մէջն է։ Ամէն բան իր որոշումով, իր հրամանով կը շարժի։ Ուրեմն, ի՞նչ բան կայ, որ Աստուած չի կրնար ընել։ Եւ երկրորդը, Փիլիպպեցիս 4:13։ Ամէն բանի կարող եմ անով, որ զիս զօրացնէ։ Այո, այս երկու համարները միտքերնիս թող մնայ, շատ ատեններ, շատ բաներ տարբեր ձեւով պիտի երթան։ Աստուծոյ առջեւ անկարելի բան չկայ, եւ ես ալ կարող եմ անով, որ զիս կը զօրացնէ։ Յիսուսի միջոցով ամէն բանի կրնամ դիմադրել, եւ ոչ մէկ բան դժուարին չէ։ Եւ այս հաւատքով, որ Աբրահամ մէջտեղ ելաւ, այս մինչեւ դանակը առաւ եւ դանակը մօտեցուց, որպէսզի մորթէ, կ'ըսէ, իր զաւակը։ Եւ այն ատենը Աստուծոյ հրեշտակը, կ'ըսէ, կեցուց եւ ըսաւ, որ անկողմ դարձիր, ըսաւ, խոյ մը հոնտեղ կը սպասէ քեզի։ Եւ Աստուած տուաւ պէտքը, որ Աբրահամ ունէր։ Երբ որ Աստուած Աբրահամի պէտքը լեցուց, Աբրահամը զոհ պէտք է մատուցանէր եւ զոհ պէտք ունէր։ Աստուած տուաւ այդ զոհը։ Աբրահամ Աստուծոյ մասին նոր բան մըն ալ սորվեցաւ։ Եւ այդ անունը, որ Jehovah Jireh կ'ըսէ անգլերէն, Եհովա Իրէ, նոր անուն մը Աստուծոյ մասին սորվեցաւ, որ Աստուած ուրիշ անուն մըն ալ ունի, որ Աստուած պիտի հայթայթէ։ Եւ ասիկա մենք կրնանք մեր աղօթքներուն մէջը Տէրոջը կանչել, Jehovah Jireh, Եհովա Իրէ, որ Տէր Աստուած, դուն հայթայթէ մեր պէտքերը։ Հիմա առջի շաբաթ հարցումներ ըսինք, որ հաւատքի հարցումներ չէին։ Ո՞ր մէկ հարցումն էր հաւատքի հարցումը։ Ի՞նչ կ'ուզես որ ընեմ, ի՞նչ կ'ուզես որ սորվիմ այս բաներէն։ Հիմա այսօր միւս հարցումներուն պիտի երթանք, որ պիտի ցուցնէ մեզի, թէ մեզի չի պատկանիր այդ հարցումները հարցնելը, որովհետեւ Աստուծոյ ձեռքն են, Աստուծոյ կամքին մէջն են, Աստուծոյ միջոցներն են։ Եւ ատոր մենք հետաքրքրուելու երբեք պէտք չունինք, որովհետեւ պարզապէս ժամավաճառութիւն պիտի ըլլայ, եթէ մեր մտքերը ատով կը զբաղեցնենք, որովհետեւ մենք control չունինք։ Ասի ըսած եմ թերեւս, սերտած եմ, թէ մարդիկ որ հոգ կ'ընեն, հոգ ըրածնուն 90 առ 100-ը իրենց ձեռքէն դուրս է։ Ըսել է, թէ բանի մը համար հոգ կ'ընեն, որ իրենք որեւէ մէկ բան մը չեն կրնար փոխել։ Նայեցէք, ամէն օր ինչ հոգեր կ'ընենք։ Young guys, you have worries too, I'm sure, right? Most of the stuff you worry about, you have no control about it. So leave it to God and don't worry about it. Leave it up to God and God will do the right thing. Ուրեմն, ինչո՞ւ հոգ ընել։ Հոգ ընելը մեղք է, որովհետեւ մեր ժամանակը, մեր զօրութիւնը, ամէն ինչը կը վատնուի, մինչ որ այդ ժամանակը եւ ուժը որ կը վատնենք, կրնանք գործածել Աստուծոյ փառքին համար։ Ո՞ւր Աստուած կը հայթայթէ մեր պէտքերը, այն տեղը, ուր ինքը որոշած է։ Երբ որ ենք այն տեղը, ուր ինքը որոշած է որ ըլլանք, այն տեղը Աստուած մեր պէտքը կը լեցնէ։ Where does the Lord provide our needs? In the place of his assignment. Where we are, when we are where he wants us to be. Աբրահամը շիտակ տեղն էր։ Շիտակ տեղը գացած էր։ Աստուծոյ ուզած տեղը, Մորիա լերան վրան էր։ Եւ ան տեղը Աստուած պէտքը լեցուց, հայթայթեց։ Երբեք իրաւունք չունինք Աստուծմէ պահանջելու բան մը, եթէ Աստուծոյ ուզած տեղը չենք։ Շատ անգամ կ'աղօթենք, կ'ըսենք՝ Աստուած չի պատասխաներ, պէտք է հարցնենք՝ ինչո՞ւ չի պատասխաներ, արդեօք Աստուծոյ ուզած տեղն եմ։ Եթէ Աստուծոյ ուզած տեղը չենք, ուզես նէ մինչեւ կեանքիդ վերջը աղօթէ, այդ պատասխանը պիտի չառնես։ Երբ Աստուած մեր պէտքերը կը հայթայթէ, այդ վայրկեանին որ պէտք է։ Ճիշդ այդ վայրկեանին, ոչ վայրկեան մը ուշ, ոչ վայրկեան մը առաջ։ Աստուած գիտէ շիտակ վայրկեանը։ Մեզի համար այդ վայրկեանը միշտ ուշացած կ'երեւի, բայց Աստուծոյ համար այդ վայրկեանը շիտակ վայրկեանն է։ Որովհետեւ այդ վայրկեանէն առաջ տայ, կրնայ սխալ բան մը ըլլալ, այդ վայրկեանէն վերջ տայ, ուրիշ սխալ բան կրնայ ըլլալ։ Աստուած գիտէ ճիշդ ժամանակը, երբ պիտի պատասխանէ, երբ մեզի պիտի հայթայթէ մեր պէտքերը։ Եբրայեցիս 4:16։ Համարձակութիւնով մօտենանք շնորհաց աթոռին, որպէսզի ողորմութիւն ընդունինք ու շնորհք գտնենք պէտք եղած ատեն մեզի օգնելու։ Այո։ Աստուծոյ շնորհաց աթոռին մօտենալով կ'ըսէ, իր շնորհքին եւ ողորմութիւն, իր շնորհքին եւ ողորմութիւնովը պիտի պատասխանէ մեզի, կ'ըսէ։ Բայց ո՞ւր պէտք է ըլլանք, որպէսզի պատասխան առնենք։ Շնորհաց աթոռին առջեւ պէտք է երթանք։ Հոն է պատասխանին տեղը։ The throne of grace, that's where we get our answers. Ուրեմն Աստուած երբեք ուշ չէ իր պատասխաններուն մէջ։ Հակառակ որ մենք կը խորհինք, որ Աստուած երբեմն մոռցած է կամ չի պատասխաներ կամ ուշացաւ, ատոնք բոլորը մեր խորհուրդներն են։ Աստուծոյ առջեւ շիտակ ժամանակը, շիտակ վայրկեանը, ամէն ինչը յստակ է եւ ամէն բան որ կ'ընէ, իրեն համար, Աստուծոյ ծրագիրը կատարեալ ըլլալու մէջ ճիշդ ժամանակին է որ կ'ընէ եւ մեր պէտքը մեզմէ աւելի լաւ գիտէ։ Որո՞ւն Աստուած կը հայթայթէ։ Աստուած կը հայթայթէ անոնց, որ իրեն կը վստահին եւ իրեն կը հնազանդին։ Երբ որ մենք Աստուծոյ կամքը կը կատարենք, այն ատեն իրաւունք ունինք Աստուծմէ իր մատակարարութիւնը պահանջել։ Եթէ ոչ, բերանդ մի բանար։ Շունչդ մի վատներ, կ'ըսեն անգլերէն։ Շունչդ մի վատներ։ Երբ որ Աստուծոյ կամքի մէջ ես, when you are doing the will of God, that's when we have the right to expect the provision of God. Երբ որ Աստուծոյ գործը Աստուծոյ կերպով կ'ըլլայ, շատ անգամ մենք կ'ըսենք՝ Աստուած գործը չ'օրհներ կամ չենք յաջողիր։ Կ'ըսենք՝ ինչո՞ւ արդեօք, ինչո՞ւ այսպէս կ'ըլլայ, ինչպէս այնպէս կ'ըլլայ։ Երբ որ Աստուծոյ գործը կ'ըլլայ Աստուծոյ կերպով, Աստուծոյ կամքին համաձայն, այն ատեն Աստուած իր support-ը, նեցուկ կը կենայ իր գործին, որովհետեւ իր կերպովն է, իր ուզած ձեւովն է, Աստուած ստիպուած է օրհնելու, որովհետեւ իր ձեւովն է որ կ'ըլլայ։ Այն ատեն կրնանք մենք Աստուծմէ պահանջել, բայց Աստուած երբեք ստիպուած չէ մեր գաղափարները եւ մեր կերպերը օրհնելու։ Շատ անգամ մենք կ'ուզենք օրհնութիւններ, բայց ինչի՞ն համար օրհնութիւն կ'ուզենք։ Our own ideas, our own projects, we put it in front of God and we say, "God, please bless." That's not how it works. We have to do His will, do things in His way, then God is obligated to bless what we do. Because He has promised that He will bless all those who are in His will. Եւ երբ որ մենք Աստուծոյ կամքի մէջն ենք, Աստուած նեցուկ պիտի կենայ իր խոստումներուն եւ մեզի պիտի օրհնէ առատապէս, որովհետեւ իր կերպով կ'ըլլայ։ Ինչո՞ւ համար Աստուած մեզի կը հայթայթէ մեր պէտքերը։ Ասի հետաքրքրական կէտ մըն է, որ շատ անգամ կը մոռնանք։ Աստուած մեր պէտքերը կը հայթայթէ իր փառքին համար։ Եթէ փառքը ուրիշին պիտի երթայ, մի սպասէք։ Փառքը, Աստուած իր փառքը մէկու մը չի տար։ Երբ որ Հայր մերը կ'աղօթենք, ինչպէս կը սկսինք. «Քու անունդ սուրբ ըլլայ»։ Ուրեմն կ'ըսենք թէ քու անունդ փառաւորուի։ Եթէ Աստուծոյ անունը պիտի փառաւորուի, պէտք է Աստուծոյ ուզած ձեւը ըլլայ, Աստուծոյ կամքը կատարուի։ Քու կամքդ ըլլայ, վերջն ալ կ'ըսենք, չէ՞, քու կամքդ ըլլայ։ Ուրեմն, երբ որ մենք Աստուծոյ կամքի մէջն ենք, Աստուած կ'օրհնէ եւ փառքը իրեն կ'երթայ։ Եւ Աստուած պիտի ուզէ, որ ինքը փառաւորուի։ Ատոր համար մեզի պիտի պատասխանէ մեր աղօթքները եւ մեզի պիտի հայթայթէ մեր պէտքերը։ Ուրեմն նայեցէք, որ մենք contract-ի մը մէջ ենք Աստուծոյ հետ ձեւով մը։ Որ Աստուած մեզի հետ contract դրած է, որ դուն իմ կամքս եթէ ընես, ես ստիպողական է ինծի համար, որ ես պէտք է օրհնեմ քեզի։ Եւ ասիկա Աստուած ըրաւ Աբրահամին, կը յիշէ՞ք, երբ որ այդ զոհը պիտի մատուցանէր, ի՞նչ եղաւ, կենդանին մորթեցին, երկուքի բաժնեցին, ո՞վ մէջտեղէն անցաւ։ Աստուած անցաւ, Աբրահամը չանցաւ։ Աստուած էր, որ մէջտեղէն անցաւ։ Պատճառը, որ Աստուած կը հայթայթէ, մենք, փառքը իրեն կ'երթայ, այն է, որ երբ որ փառքը իրեն կ'երթայ, Աստուած ստիպուած է հայթայթելու։ Եւ երբ որ մենք փառքը իրեն կը տանինք, Աստուած պիտի հայթայթէ մեզի։ Ատիկա կասկած չունինք։ Եւ օրինակը մեր առջեւն է։ Աբրահամը եւ Իսահակը Տէրը փառաւորեցին այնտեղը, իրենց հնազանդութիւնովը, եւ ատոր համար Աստուած հայթայթեց պէտքերնին։ Աբրահամը պէտք չունեցաւ մորթելու իր զաւակը։ Աստուած ճիշդ վայրկեանին, վերջին վայրկեանին չըսեմ, ճիշդ վայրկեանին խոյը Աբրահամի առջեւ հանեց եւ Աբրահամը խոյը մատուցանեց, հոն զոհ մատուցանեցին եւ այդ զոհը Տէրոջը պաշտել էր եւ Տէրը փառաբանել էր, Տէրը բարձրացնել էր, ատոր համար Տէրոջը հաճելի էր ատիկա։ Եւ մեզի ալ նոյնպէս, երբ որ Տէրոջը կամքի մէջ Տէրը կը փառաւորենք մեր կեանքերովը, Տէրը պատրաստ է մեզի հայթայթելու եւ առատ օրհնութիւններով լեցնելու։